Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re ngu. Anhte ndai bat gaw, ndai du kaw shakap da chyim kabrim kabrim rai na mu na re, nawku hpung sha ni. Hpung upa na myi man naw nhtoi re nga, hpung tau wa yu n lu sam ai. Grai kabrim ai palawng bari na, hpung jaw jahpun da ai palawng nnan re ngu na, shawng myit sat ai ga ra nga. Hpung sha ni mung n mau na matu i, tsun ai lam re ngu. Ya, dai bat gaw, anhte matut manoi mungga rai nga ai, Tara agyi laika daw kaba 4 hte 5 kaw mahta re nna, anhte ga baw hpe Debora shing n rai lagat ngu na ga baw jaw da ai hku re ngu. Daw kaba 4, daw kaji 1 hpe hti dat ai hte hpa mu i nga yang, ya da, Ehut si mat ai hpang nga tsun ai. Ehut ngu gaw anhte lai wa sai mungga gaw anhte yawng chye sai. Nambat lahkawng ngu na tara agyi rai nga, shi a prat hta shaning 80 ning Israel myu sha ni simsa ai chyeju lu ai. Ya ndai tara agyi wa si mat ai hpang, Israel myu sha ni hpa bai byin ai i, ngu ai hpe, ya daw kaba 4 kaji 1 kaw ka da. Ehut si mat ai hpang da, Israela a kashu kasha ni gaw Yehowa a man e n shawp ai amu bai galaw ma ai. N shawp ai amu bai galaw ai nga re majaw, lai wa sai aten kaw mung galaw ga sai. Ya kahtap galaw ai ngu ai lachyum rawng ai. Kalang sha n ga sai ngu ai lachyum mung rawng ai. Ya anhte tara agyi laika hpe anhte hkaja wa ai shaloi, tara agyi laika hta gaw Israel myu sha ni hpe, shanhte, hkrai shanhte galaw la ai a marang e jam jau hkrum ai kaw na, Karai Kasang gaw tara agyi marai masum dat ya nna hkye la ai, masum lam shut sai ngu na mai tsun ai. Rai timung, Israel myu sha ni a prat hkrung lam hta, masum lang sha naw shut ai gaw n re. Taw, Egutu kaw na pru wa ai aten kaw na, dai ni dai ahkying ten du hkra, lang hte lang, lang hte lang, lang hte lang, grai kahtap na shut shut re ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, gade lang shut timung, Karai Kasang gaw galoi mung hkye la nga ai, ngu hpe mung mu lu ai. Dai majaw, lai wa sai mungga hta tsun ai, bai shut na re hpe chye nga dinglen, Karai Kasang gaw hpa majaw bai hkye la la galaw ai i? Lai wa sai mungga kaw na anhte chye na sai, Karai Kasang a tsawra myit ngu htum n nga, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngu galoi mung chyinghka hpaw da ai. Anhte kamsham ai ni gaw myit mada lam hte asak hkrung ai re ngu ai hpe chye shangun mayu na re. Nambat langai. Nambat lahkawng gaw anhte sharin la ai hpa rai ta ngu, da n shawp ai amu bai shut ai. Bai shut, bai shut, bai shut, bai shut re kaw na hpa byin wa i nga, shut ai hkringhtawng, Israel myu sha ni a ru sai hta ban hte ban, ban hte ban, ndai hkringhtawng hpe dagraw mat wa ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw, daw kaji kawa ni kaw na shut dat ai, ya ban ningnan, kashu kasha, shu mashi, shu masha prat du hkra matut manoi shut ai. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni a asak hkrung lam hta, dai sadi ra ai ga rai nga, shut ai hkringhtawng ngu gaw, alang lang, bai woi shut, bai woi shut, bai woi shut. Ndai lam gaw anhte kaw sha n zim nga ai, anhte a kashu kasha, shu mashi, shu masha prat du hkra, matut manoi, hkringhtawng mai shachyaw mat wa ai, sadi ra ai lam re ngu lai wa sai mungga gaw, anhte sharin la sai. Ya daw kaba 4 kaw anhte hpa hpe mu lu ai i, nga yang, mayat hti dat ai hte maren, tara agyi Ehud si ai, Israel myu sha ni, back to origin. Ngoi na hte maren sha re, shanhte kam ai hku, shanhte myit lu ai hku, bai asak hkrung ai hta. Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai, Karai Kasang a man kaw n shawp ai amu ni hpe galaw ai hta. Dai majaw Karai Kasang gaw dai Israel myu sha ni hpe bai sharin shaga na matu, Hkanan hkawhkam Yabi a lata de dut kau ai hta, Chyum laika gaw tsun ai. Ndai hkawhkam wa lata de dut kau ngut ai hpang, ndai hkawhkam wa a npu kaw nga ai hpyen jau bu kaba rai nga ai, Sisera ngu ai wa a npu kaw, Israel myu sha ni shaning 20 ning zingri zingrat ai lam hpe hkrum ai. Anhte yawng chye ai hte maren, jam jau hkrum wa sai nga, anhte dum ai gaw Karai Kasang rai nga ai. Israel myu sha ni mung Karai Kasang hpe kalang bai hpyi jahtau ai shaloi da, Karai Kasang gaw madat ya ai da. Debra ngu ai tara agyi a marang e, Israel myu sha ni hpe bai hkye la ai. Dai gaw daw kaba 4 nnan hpang kaw na ngut ai du hkra rai sai. Ya, dai ni anhte madung hku na, ya ni myit chyu na lam, i, Debra na lam gaw anhte yawng chye ai sai hte maren i, Debra, i, Chyum laika buk kaw, i, myihtoi law law nga, myihtoi law law nga. Ndai kaw na num myihtoi marai matsat nga hku rai nga. I, ga shaka dingsa kaw num myihtoi masum, ga shaka ningnan kaw myihtoi manga. Ndai myihtoi masum kaw na myihtoi num langai re. Dai sha i nga chyum labau hta, Israel myu sha ni kaw langai sha nga ai tara agyi mung re, ngu hpe mu lu. Debra lam hpe matut na hti yu shaloi, shi gaw Israel myu sha ni hpe hpyen lam hta mung woi awn ai. Kanu num re nga majaw gaw, shi gaw hpyen jau bu kaba langai mung rai nga. Shi a ru sai hpe Chyum laika kaw n ka da. Rai timung, shi kadai re ngu ai hpe gaw anhte mu lu. Dai hpe yu yu yang, Karai Kasang gaw hpa majaw Debra hpe lata ai rai. Anhte ntsa lam chye mai ai lam, myihtoi nga re majaw Karai Kasang hte matut mahkai nga, wenyi lam hta hpung kyang ai. Asan sha rai nga. Tara agyi nga re majaw, tara agyi ngu gaw Israel myu sha ni a manghkang hpe hparan ya na matu, machye machyang hte hpring ai num re. Hpyen gasat ai lam hta woi awn lu ai hpyen jau bu kaba re majaw, Debra gaw atsam marai hte hpring ai, ngu na mu lu. Dai hpe yu ai shaloi, ya dai ni anhte i myit yu na matu, dai aten hta Israel myu sha ni gaw, Karai Kasang gaw ndai num hpe lata la na daram, Israela ni wa jai lang n mai sai kun? Dai aten na Israela ni hta Israel, ndai Yuda num ni gaw grau na ram nna Karai Kasang gaw Debra hpe lata la ai kun? Ga san kaba rai nga, ga san kaba rai. Rai timung, ya ndai lam hpe bai anhte chye bai sumru yu shaloi, Karai Kasang Debra hpe hpa majaw lata la ai ngu n ka da. Rai timung, anhte chye lu ai lam gaw, Karai Kasang gaw shi ahkying aten hta, shi jai lang mayu ai masha hpe lata na jai lang ai, ngu ai hpe Chyum laika hku na asan sha mu lu. Dai majaw Karai Kasang a man hta num la n ahkyak ai. Num la ngu na myi man lata ai lam mung n nga. Karai Kasang gaw shi aten du yang, shi jai lang mayu ai masha hpe, num mi rai rai, la mi rai rai, jai lang nga ai. Debra hpe jai lang ai da. Dai hku tsun ai re majaw, anhte hpa chye na mai i nga, dai ni anhte kalang kalang tsun chye. Karai Kasang a sasana magam bungli hta la ni hpe chyu jai lang, la ni hpe chyu jai lang, num ni hpe jai lang na aten mung du sai le taw, ngu na anhte Karai Kasang hpe tsun na, dara na ahkang anhte kaw n nga. Karai Kasang a myit re. Karai Kasang hpaw da ai chyinghka kadai mung mai shang wa. Karai Kasang pat da ai chyinghka anhte majoi kanawng na shang wa baw n re ai. Ya aten du shaloi, Israel myu sha ni hta ningtawn ai ni grai nga ra re ra la ni, rai timung, Karai Kasang gaw Debra ngu ai kanu num hpe sharawt ai da, sharawt ai. Dai hpe yu yu yang, dai ni anhte a sak hkrung lam hta, grau na Karai Kasang a magam bungli hta, ngai hpe n jai lang ai i, nang hpe n jai lang ai i, num hpe n jai lang ai i, la hpe n jai lang ai i, n ahkyak ai. Karai Kasang jai lang ai aten jai lang ai shara kaw nang kang kang ka ka magam gun na ahkyak ai. Debra, sak hkrung lam hta anhte yu ai shaloi, grai kangka hka magam gun ai re majaw, Israel myu sha ni shi a lakhtak hta shaning 40 ning simsa ai ahkang lu ai da, num langai woi awn ai npu gaw. hpyen ni wang da ai npu gaw Israel myu sha ni simsa ai chyeju lu la ai. Anhte ndai daw kaba 4 hpe matut hti mat wa she, gade du hkra kangka ai kanu num re i, nga yang, shi npu gaw bungli galaw nga ai, hpyen jau bu ngu ga, Baret ngu ai wa nga ai da. Debra gaw tsun ai, "Baret e, ya Israel myu sha ni hpe jam jau jaw taw nga ai, ndai hpyen jau bu Sisera hpe sa gasat na matu rawt u," ngu ai shaloi, ndai hpyen jau bu wa hpa tsun ai i nga, Debra da, nang n lawm yang ngai n lu sa ai da. Rai timung, nang lawm ai rai yang gaw, ngai sa na re da. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang tsun ai rai timung, Debra e, nang n lawm yang gaw, ngai n lu sa ai. Karai Kasang lawm yang lawm u ga, nang n lawm yang ngai n sa gasat ai. Dai rai nga, gade du hkra, ndai kanu num Debra a ntsa hta, la ngu ai Barat wa, kamhpa ai, manoi ai, tsun yu ga gaw, dai ram du hkra kangka ai kanu num re da, Chyum laika gaw. Debra mung Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hte maren da, Israel myu sha ni hpe hparan ai. Chyum laika gaw hti yu shaloi, gara kaw na up hkang ai hparan ai i, nga yang htaw, namhtan hpun npu kaw dung re nna, Israel myu sha ni a manghkang mahkra hpe hparan ya ai. Anhte namhtan hpun ngu gaw, dai ahkying ten hta anhte city gate i yawng chye htum, city gate ngu gaw masha hkum ai shara, shawa ni sa lu ai shara, ndai gaw yawng hkum ai shara gaw, Debra gaw sa tsun, Debra tara dara ya ai, jaw ai, n jaw ai, dawdan ya ai, mungdan hpe up hkang ai bungli hpe galaw ai, gara kaw na rai, Chyum laika gaw tsun ai, namhtan hpun npu kaw na, sumpalum pe auk ma, nyen ku dai ku tsun ai. Dai majaw ndai hpun hpe pyi da, Debra na namhtan hpun ngu na shamying ai. Chyum laika gaw hti yu yang, hpa majaw wa Debra, Israel myu sha ni hpe woi awn nga, nga ngut sai let taw, hpa majaw ndai namhtan hpun npu kaw na, i, woi awn taw ai ngu na, alak mi ka ai rai, ngu shaloi anhte myit yu ai shaloi, shingla mai lam langai nga. Dai ni, Karai Kasang amu hta kang kang ka ka magam gun ai ni a matu, shingwang shingkang ngu ai ayang, asau ayang sura ayi maji ba bu. Dai re. Ba hpe ayi ji de le, Hpya Hkyen at hta de, Karai Kasang ap da ai bungli hpe kangka na matu, shangut na matu gaw ahkyak nga ai. Karai Kasang wa e, ngai gaw myihtoi num mung re, tara agyi mung re, hpyen jau bu mung re, ngai hpang alak ni re na shara masat ya rit, Debra n tsun ai. Nga ai shara kaw na Karai Kasang a amu ngut na matu, gun hpai hpaw mi rai nga ai. Chyum laika gaw, dai ni, anhte Karai Kasang a magam amu gun ai, ya ne nawku hpung masha ni, buga hpung kaw mi rai rai, ginwang kaw mi rai rai, ginjaw kaw mi rai rai, kara kaw mi rai rai, i, ahkyak ai gaw Karai Kasang shangun ai bungli hpe shangut nna, lani mi Karai Kasang a shawng gaw Karai Kasang tsun ai ara kangka sadi dung ai mayam wa, ngu ai janmau hpe lu na matu rai nga. Karai Kasang dai shangun da na dai zawn e shingwang shingkang hte nga ra ai, anhte a matu n ahkyak ai. Debra kaw na sharin la mai lam re. Matut na Chyum laika hpe yu mat wa sai, Debra a lam hpe matut na ka sai, grai myit shang sha na zawn re. Lam langai mu mu le, dai gaw hpa re i nga. Daw kaba 4 daw kaji 4 gaw Debra a lam hpe gara hku ka ai i nga. Dai prat e da, Lapidat a madu jan myihtoi num Debra gaw Israela masha ni hpe tara dara ya ai. Dai hku sha hti dat jang gaw, yu maya zawn re gaw re i, atsawm myit yu yang, Debra la hpa galaw ai ngu hpe Chyum laika gaw n ka. Rai, Debra ngu ai gaw anhte yawng chye, dai ahkying ten hta Israel myu sha ni hpe woi awn taw ai ningbaw kaba n chye masha n nga. Rai timung, Chyum laika gaw ka ai shaloi gaw, Lapidat madu jan Debra ngu na ka. Kaja nga yang gaw, gara hku ka ra i nga, myihtoi num Debra a madu wa Lapidat ngu na ka ra rai nga. Hpa majaw madu wa a mying hpe ka na, shi a madu jan gaw Debra re, ngu la hpe shawng kaw da nna shagrau ai rai. Anhte dai ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, num a matu, la a matu, Karai Kasang san da ya shara nga. Dum nta a baw gaw la rai nga ai, atsawm chye. Karai Kasang san da ya shara kaw nga ai, tinang a la hpe hkum ga lara galaw ai lam gaw, kanu num langai a sari sadang re, ngu ai hpe dai ni anhte sharin la mai. Shinggan secular world a hpa mi byin taw taw, dinghku kata hta, dinghku kata de shang wa sai kaw na gaw, anhte a baw gaw la sha re. Dum nta gaw ngai grau lu tam ai. Dai majaw ngai baw galaw na n mai. Karai Kasang gaw kawa la ni hpe dum nta a baw re, de bra chye na, ana nga ai, hpaji nga ai, atsam nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw, Debra a madu jan, madu wa ngu na n ga, Lahpidet a madu jan Debra. Dai hpe yu na ya, Debra a lam hpe yu shaloi kaga grai re n tsun sai. Anhte ntsa lam hpa chye na mai i, nga dai ni Karai Kasang a shawng gaw, anhte kawa la ni, kanu num ni, num la, hpa shara kashun na lam n nga. Dai hte maren hta re, yan e grai tsun tsun re, Karai Kasang a shawng gaw ahkaw ahkang mung anhte kashun na lam n nga. Karai Kasang gaw yawng a matu shara ahkaw ahkang jaw da chyalu re. Karai Kasang jaw da ai, aten jaw da ai shara gaw anhte kang kang ka ka Debra zawn magam gun na sha ahkyak ai. Num hpe jaw da ai ahkaw ahkang, la hpe jaw da ai ahkaw ahkang, shada da hkungga lara galaw hkat na mung ahkyak nga ai, ngu hpe ya Debra lam hpe yu re na, yan sharin la mai lam ni rai nga. Matut na hti mat wa shaloi Barak ngu ai lam, wa lam hpe mung mu lu. Barak ngu gaw anhte kadai i, anhte galoi mung tsun ai makam hte seng wa yang, i makam ni a kaji kawa ni rai nga ai, Gideon, Barak, Samson, Yafta, ndai prophet ni kamsham ai ni gaw masha a mungdan hpe kamsham ai myit hte awng dang ai, kamsham ai ni a kaji kawa ni gaw lawm ai wa rai nga ai, Barak ngu gaw. Rai timung, shi a makam hpe yu dat ai shaloi, kaja wa Barak a makam gaw gara zawn e makam re i, mayat tsun sai. Debra, shi npu nga ai Barak, nang taw sa gasat su, i, Hkanan ni a hpyen jau hpu hpe, rawt u, nang sa na matu Karai Kasang ngai hpe tsun ai, Karai Kasang tsun ai, Barak e nang sa su, ngu ai lachyum rai nga. Dai gaw Barak hpa tsun ai, Debra da, myit ngai tsun sai i, ngai, nang ngai hte rau n sa yang chyawm gaw da, ngai, nang ngai hte rau sa yang gaw da, ngai sa na re. Rai timung da, nang n lawm yang gaw, n sa na nngai, ngu nna htan ai. Karai Kasang tsun timung, nang n lawm yang gaw, ngai n galaw ai, ngu lachyum rai nga. Condition tawn da ai ngu hpe n mu lu. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung kalang kalang, kalang kalang, galaw gaw galaw na re, Karai Kasang dai jaw yang she, jaw gaw jaw na re, dai shawng lu yang she, ap gaw ap nawng na re, myit da ai lam ni hpring tsup wa yang she, ya Barak n sa i sa ai, rai timung, Debra lawm yang she, kamhpa ai lam, jaw gaw rai na re, Debra gaw myihtoi re majaw, Debra lawm ai lam gaw Karai Kasang lawm ai lam re ngu na hkam la ai majaw mung gaw rai na re. Rai mung, dai ni byin ra ai gaw, gara hku byin ra ai i? Debra gaw, Barak e, nang Karai Kasang tsun ai, sa gasat su. Debra gaw Isaiah zawn re, mai sa, ngai sa na ga ai, asan chyat rai nga, kam ai wa, Barak gaw dai hku n tsun ai. Dai majaw, myihtoi num Debra gaw Barak hpe hpa tsun ai i, nga nta gaw, ga kaba langai tsun ai. Mai sai, Barak e, nang tsun ai hte maren, nang hte ngai hkan sa na re da. Rai timung da, nang sa ai lam hta arawng lu na myit dai n rai da. Nang hte ngai gaw hkan sa na re da, rai timung, Barak e, nang arawng lu na n re ai yaw da. Dai hku tsun ai. Kaja wa Chyum laika hpe hti dat ai shaloi, Barak, Debra hte rau nna sa gasat ai. Majan n awng ai n nga, majan awng dang ai. Arawng lu i nga, arawng n lu ai. Hpa arawng n lu ai rai. Anhte dai prat na, Majan gasat majan awng ai ngu gaw, i, majan awng ai hte n ngut ai. Hpyen wa a, hpyen jau bu a baw hpe daw la, hpyen baw hpai na i, kai, majan dang sai ngu na wa ai, arawng rai nga. Ya Bharat, majan gaw dang ai. Shi gasat ai hpyen du wa baw gara gaw re shi n chye. Arawng n lu ai, arawng n lu ai. Dai majaw myihtoi, Debra gaw mayat kaw na shi tsun ai. Yehowa gaw da numsha a lata hta sha Sisera hpe dut kau na nu ai. Barak e, nang majan gaw dang na re. Arawng ngu ai, hpyen wa a, hpyen du wa a baw hpe di na nang lu hpai wa na n re ai. Ndai baw hpe htaw, num a lata de ap kau na re. Debra myihtoi htoi ai hte maren, htaw, Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, htaw, shi grai shi nga taw ai, Yela ngu ai num wa kaw mahtang she, ndai hprawng hkawm ai myit na hpyen jau bu Sisera ngu ai wa hpe hkalem la re nna, mailak hte atawk sat kau hpe hkrum ai, ndai hpyen jau bu wa. Dai ahkying ten hta anhte la ni ngu gaw num ni a lata hte sat hkrum ai ngu gaw grai yuk ai bungli rai nga. Si ai kaw na pyi naw, grai myit n dik na si ai ngu ai lachyum rai nga. Ya Barak hpai na hpyen du wa a baw, ya num ngu ai wa a lata gaw Karai Kasang dut kau ai. Debra tsun ai hte maren, Yela, ndai hpyen jau bu wa hpe lu sat kau ai, lu sat kau ai. Dai majaw dai hpe yu yang, Barak, Karai Kasang tsun yang, tsun ai hte maren n sa ai condition tawn ai. Sa ai shaloi n awng dang ai, awng gaw awng dang ai rai timung, shi lu na arawng kadai kaw du mat ai rai. Num a lata de du mat wa ai. Num a lata de du mat wa. Ya ndai gaw anhte Debra tsun ai myihtoi ga i, lani mi ndai hpyen du wa a baw hpe gaw na, num a lata gaw Karai Kasang dut kau na re ngu myihtoi ga rai nga. Myihtoi ga Debra tsun ai hte maren kaja wa i byin ai ngu ai hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai hpe dai ni anhte nawku hpung masha ni kalang bai shadum yu ai lam nga. Hpa re i? Dai ni anhte myihtoi ga, myihtoi ga ngu na hpa mung hpa anhte grai madat ai ni grai nga. Nkau mi tsun chye kai, dai sara wa, dai sara num wa myihtoi htoi ai wa ram ram jaw ai law, nga i. Nkau mi tsun ai yawng ngu na daram, 90%, 99% ram jaw ai law, nga tsun ai. Tsawra ai nawku hpung masha ni anhte myihtoi ga ngu Karai Kasang a ga re. Galoi mung jaw ai. 100% jaw ai. 99% jaw ai n nga. 100% jaw ai hpe she myihtoi ga ngu tsun ai re. Dai majaw, hkum 10 ram jaw ngut ai kaw na, i, ga hkaw manga ram jaw ai hpe myihtoi ga ngu n tsun ai. Myihtoi ga ngu gaw pru mapru n-gup kaw na mahkra jaw ai hpe she myihtoi ga ngu na tsun ai, ngu na anhte sharin la lu. Dai gaw anhte langai pyi dum na matu mung, dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung i, Barak tsun ai na Karai Kasang shangun ai, Karai Kasang lata ai hpe anhte kalang lang hkrum ga ai, hkrum ga ai. Rai timung, mayat na zawn e na anhte condition tawn e na, "Ai, Karai Kasang e, anu wa ni n jin chyi ai, ngai n jin chyi ai, ngai hpa n chye shi ai," ngu na Karai Kasang lata la ai, akyu shawn ai lam hpe anhte n dang kau ai lam ni anhte byin chye ga, byin chye ga. Karai Kasang lata la ai shaloi, yes or no tsun na chyawm gaw, anhte lata la ai lam rai nga. Anhte kaw madung ai. Rai timung, dai ni anhte chye na ra ai lam langai gaw hpa re i? Dai ni anhte langai hpra hpe Karai Kasang lata la ai shaloi, lama nna, "Nang nu, ngai n jin chye law," ngu tsun ai rai yang, Karai Kasang gaw kaga masha langai hpe lata na shi a amu hpe matut galaw ai, ngu hpe mung Chyum laika gaw mu lu ai. Tinang n lawm ai re majaw, Karai Kasang shangun ai lam hpe tinang n hkap la ai re majaw, Karai Kasang a matsing masa hkring mat ai ngu n nga. Nang galaw yang, Karai Kasang kaga wa hpe shangun na re. Dai re. Dai majaw Karai Kasang jaw ai ahkying ten, Karai Kasang lata la ai ahkying ten hta, a manu re na mai sa, ngu na hkap la na ahkyak ai hku rai nga. Dai majaw Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, htaw, Esta laika bu kaw i, Yuda masha ni grai jam jau hkrum taw ai hkying hta, Mordeke gaw hpa tsun ai i, nga Esta hpe shadum ai. Esta e, anhte a masha ni jam jau taw sai. Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, ngai hti dan na. Ndai aten e da, nang asin sha nga n yang gaw da, ndai ni hpe hkye na matu Esta, dai aten hta nang hpang galaw rai yang da, kaga Yuda masha ni a matu lawt pru shara hku dam timung da. Lachyum gaw Esta, Karai Kasang shangun ai bungli hpe galaw na matu ya aten rai sai. Lam ana nang n galaw ai rai yang, dai Yuda ni lawt na matu Karai Kasang gaw marai langai hpe lata lana matut galaw na ra ai. Nang Karai Kasang lata la ai lam hpe hkalut kau na ra ai, ngu na shadum ai ga rai nga, shadum ai ga rai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta, Karai Kasang shangun ai lata la ai ahkying ten hta, anhte tat kau n mai. Karai Kasang jaw ai chyeju re, Karai Kasang jaw ai ahkaw ahkang re, ngu na Debra zawn re na kang kang ka ka gun hpai na ahkyak ai, ngu ai hpe daw kaba 4 hti re na i, n-gun lu ai lam hpe kadun ai hku na i, garan kachyan ai lam re. Ya daw kaba 5 gaw Debra mahkawn ga rai nga, mahkawn ga. Ndai mahkawn hpe gara ahkying ten ka i nga yang, shi majan ni yawng ngut na simsa ai ahkying ten hta Karai Kasang hpe shakawn ai. Dai ni anhte kadun ai hku na myit chyu na lam, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai ngu shaloi, malawng gaw, yanhte tinang bungli n hpang shi yang, Karai Kasang kaw kyu hpyi rai na bungli galaw ai. Galaw ngut ai hpang gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu anhte malap ga ai. Grau na gaw kyu hpyi ap ta na galaw ai bungli n awng dang yang, shadam Karai Kasang hpe bai hpyi na ngu gaw, anhte sep kawp yin n dum sai. Ya Debra gaw bungli ngut ai hpang Karai Kasang a chyeju hpe mahkawn hte shakawn ai. Ya dai ni anhte Hkristan ni, anhte a htunghta gaw lusha n sha shi yang, lusha chyeju shakawn ai nga nga. Yuda htunghta gaw n sha shi yang mung shakawn ai, sha ngut yang mung shakawn ai. Dai ni n sha shi yang lu sha ai majaw, Karai Kasang e chyeju dum sai, shakawn ai. Sha ngut ai hpang mung, atsawm sha lu sha bang sai re majaw, Karai Kasang e n-gun atsam byin sai re majaw, chyeju shakawn ai. Galaw ra ai bungli rai nga. Dai majaw, anhte lamyi laman kaba ni, bungli kaba ni galaw yang, anhte magum bu kyu hpyi ai, ngu ai lam gaw ahkyak nga ai, ngu ai ndai daw kaba 5 gaw mahta re nna i kadun ai hku na n-gun jaw mayu. Ya hpang jahtum, i ga baw rai nga, Debra, ngu ai shi a lachyum gaw lagat re da, lagat. Lagat ngu ai gaw asan sha re. Lagat ngu ai gaw hpyen wa hpe mu yang gasat na, tinang masha hpe makawp na, dai re. Anhte ni lagat tai ra. Buga hpung na kanu ni lagat tai ra hku rai nga, Debra zawn re. Lagat ngu ai gaw, hpyen wa a matu gaw, English hku gaw poison, Myen hku gaw asik hte gasat ai re. Rai timung, tinang dinghku nta masha ni a matu gaw, lagat jahku ngu ai, dwi ai lusha hpe jaw sha chye ai wa re. Lagat. Hpyen hpe gasat na nga yang, tinang asak nawng na htum hkra gasat ai. Dai hte maren sha re, tinang a jinghku, tinang a dum nta masha ni hpe makawp maga na nga yang gaw, si ai du hkra, asak nawng na makawp maga ai. Ya dai ni anhte nawku hpung masha ni, kanu ni sha ni, anhte kawa la ni ma lagat tai na ahkyak ai. Rai timung, nhtang ku n rai na grai ahkyak ai hku rai nga i. Kalang kalang lagat gaw re, hpyen wa hpe n-gun jaw, tinang dum nta masha ni hpe dip, i, kalang tawng hpyen wa hpe gaw du ai lusha jaw, tinang nta masha ni hpe gaw, i, poison asik jaw, dai hku n mai re ai hku rai nga, Debra ngu ai gaw lagat re, shi amyu a matu makawp maga ai, dwi ai lusha hpe lu jaw sha, zinlum ai lam hpe lu galaw ai da. Dai jaw, dai ni daw kaba 4, 5 kaw mahta re nna, anhte nawku hpung masha ni mung, Debra zawn re tengman ai lagat ni tai sa wa lu u ga, ngu na kadun ai hku na, n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai.